Siia Rahvusraamatukogu ette on kogunenud suur hulk inimesi, kes tahavad, et see pronkssõdur jääks selle koha peale, kus ta praegu on. Neil on käes punased nelgid ja nad ei ole sugugi mitte sõjaveteranid, vaid kõik peaaegu noored inimesed. Küsisin poisilt, miks ta SSSR kirjaga bluusi kannab. Да, мне нравится. А почему? Потому что это прикольно. Samal ajal kogunesid okupatsioonimuuseumi juures eestlased sinimustvalgete lippudega ja palusid politseit luba ka sündmuskohale läheneda. Seal Kaarli kiriku näiteks kõrval või kuskil. Kus toimub? Igasugune avalik koosolek nagu sisuliselt on keelatud seal. Kella 12.30 ajal pidas politsei kinni Eesti lippu kandnud rahvuslase Jüri Estami. Jüri Estamilt võeti Eesti riigi lipp ära, mida ta tahtis oma õlgadele heita. Mind ei lasta minna pronkspoisi juurde, Aljosha juurde Eesti lipuga. Eesti lipp võeti ära mult. Ja ootan sõidutamist kusagile, ma ei tea kuhu. Minu arust on see midagi väga perversset selles Nõukogude õigusjärglase riigis, kus Eesti kodanik ei tohi minna Eesti lipuga, selles on midagi erakordselt kõige haiglast. Venelased pidasid samal ajal aru, kuhu nelke viia. Поступило предложение положить цветы к часам свободы, чтобы выразить то, что мы на самом деле не совсем свободны в этой стране. Olen oma silmaga näinud, kui see punane okupandist sõdur tapab inimesi, tuleb autost maha ja laseb. Tädi läks teed mööda, sõdur hüppas autost välja, võttis tädi ratta ära, lasi tädi maha, viskas tädi laiba sinna. Läksid tallu, röövisid sahvri tühjaks, peretütar vägistati ja tapeti ja visati kaevu. Ja seda kuradin, me peame siin austama nüüd. Eesti inimestel peaks olema häbi, kes seda toetavad. Nagu see meie linnapea Jüri Ratas, kas sul häbi ei ole, teda see puudutab, mind puudutab küll. Kella 1 paiku hakkas venelaste kolonn liikuma Vabaduse platsi suunas, et panna lilled Vabaduse kella juurde. Почему надо поставить цветы сюда? Сюда? Потому что цветы свободы и свобода для много русскоязычных граждан Эстонии, она умерла. Умерла уже 10 лет назад. Вот поэтому цветы здесь лежат. See, mis juhtus siis, kui Eesti lippudega inimesed Vabaduskella juurde hakkasid tulema ja nad politsei poolt kinni peeti, on näha käesolevalt pildilt. Eesti vabadussammast eestlaste eest, aga vabadussammast võivad venelased koguneda. Praegu oleme me siis jõudnud nii kaugele, et vene keelt kõnelev elanikkond on vabadussamba juures ja karjuvad fašistid. Sealpool on sinimustvalge lipp, neid ei lasta vabadussamba juurde. Kui venelased olid Vabaduskella juurest lahkunud, läksid sinna eestlased. Tundmatud isikud sodisid musta värviga Tallinnas Rahumäe kalmistul asuvat Vabadussõja mälestusmärki. Monumendile on värviga kirjutatud tähed SS ning venekeelseid roppuseid.